Arogla melys. Bob blwyddyn tua'r amser yma, mae rhywun yn dod yn ôl wedi clywed rhyw arogla melys. Arglwydd mawr. Nath y cnwd tatws fethu rioed yn beil big. Nath nhw fethu rioed. Choeliau byth. Dyda ni rioed wedi gweld bleit yn fan hyn, rioed yn ein bywyda. Ond mir ydyn ni'n dal i chwilio amdano fo'n tydan, yn ffroen i trwbl a methiant ym mhobman. Mae'r hent yn codi eto. Mae'r cynheuaf yn mynd i fethu. Mae'r penwaig wedi cilio am byth. Mae'r meistri tir yn mynd i'n troi ni allan. Wir i ddiw. Dydych chi mod yn hapus pan da chi'n drist? A fyddwch chi ddim yn fodlon os byddwch wedi marw. Ddylen ni gyd ddysgu siarad Saesneg. Dyna be mae mam yn ei ddeud. Dyna be dwi'n ei ddeud. Dyna be ddedodd Dan O'Connell mis diwetha'n ynys. Mi ddedodd o, mae gorau po gynta i ni gyd ddysgu Saesneg. Dwi'n siarad am Daniel O'Connell. Rydw i'n siarad am ein harweinydd cenedlaethol, athro fel y gwyddwch yn iawn. A dyma ddedodd o. Mae'r hen iaith yn fain tramgwydd ar ein datblygiad ni fel cenedl fodern. Dyna ddedodd y mis diwetha, a mae o'n iawn. Dos arna i ddim isio Groeg. Dos arna i ddim isio Lladin. Mae arna i isio Saesneg. Achos fy mod yn mynd i America cyn gynted a gybydd y gwair i mewn. Brysiwch, carlamwch drydan droed o gfeirch am feti ffibws draw. Doedd ffaiton i chwipio parth ag yno, a dwi'n i mewn dywyllwch nos ar unwaith. Tithau nawr, serch gynorthwyol nos. Ta'n dylen gel dros anghyfleus olygon, a chaid Romeo, heb neb yn gweld na chlywed, ac un llam ddod rhwng fy mreichiau. Gall cariadon drin defodau serch trwy gymorth golau glân, corfforol degwch. Neu, os dall i'w serch, mae nos yn addas iddo. O, tyred nos, fel mamaeth yn ei mantell di falch ddi, a disgym sut i golli, heb golli chwaith, mewn cystadleuaeth rhwng dihalog bar o wiryddodau. Tyrd, gosdegar gwaed dydd yn adnabod sy'n gyffro byw o dan fy ngriddiau. Gad i ddfantell fwy'n rhoi siawns i'm swildod. Ar ôl tyfu'n bold, gael sicrwydd fod gweithrediad cariad gwir yn troi'n wyleith dras syml. O, tyred nos, a thyred Romeo, dydd yn y nos wyt tîm. Gwynach yn gorwedd ar adenydd nos, na ceira ar gefn y gigfran fyddi di. Tyrd, dyne'r nos. Tyrd serchog eilddi nos, o moes fy Romeo i mi. A, fan fo farw, cei gymryd o, a'i dorri'n fyrdd o ser. Ac yna, bydd wynepryd nef mor gain, fesyrth y byd mewn cariad hefo'r nos. Heb fedru addoli'r coegwych hael byth mwy.